chini thani rangma tongo kai to ni arangma chini thari tong chung tini a kai to rangma rama bai chung bono tini lobai man glakta hani bagang joto no khaba chario phaidi chung kai to no borom khlai bono lob lai chung bono pal khlai rachap lai ren
bos subrai tamni in bani ni mung simi se lob chang na ni chu ko fa bebak nok hayung ning sakau ni mung subrai swari rok chuk na haw no lob ma hai osung saro cheng no lob bos subrai ani khuk bai ani slai bai no lobi ra chabo Sa
lam him thani ching no lob mang tong nai ini fola nang ching no ruma bagai ching no hambaya for subrai ini langma nang chini bagai ruma bagai ching no hambaya for subrai bebag ni malik nang bebag ni bugra nang subrai oha no khayung o sangsar no snam nai nang subrai ching ni puskang ko tiri no mung sari manya phya ba chini hambai chini baju mung simi ching no ya for subrai ching tini osaka busai tong mamani no lobby tong mamani abo bebag ni khairong ma baise chini mung sak kriya fakai to sak kaham ni bagaya phya ba joto ni kaham ni bagai subrai ching manago kalai tong for subrai nang sa apohor angai ching no phyo ka subrai nang si ching no subrai a mol brum ni lang mano rekha subrai ching a fa mol brum ni nang bai kagai thangmani thuina tongmani ba nang chino alang makatal rekha subrai chang tini hamsa zak tamni manini hamsak ma ching man kha nang kuila chino hamsak ma bai se chino na hamsak ki man afa a hamsak mong no ching nin thani ya faro bebak sungsani bugra nang se haidi mo tharok ojora ching srap samukum lai pholawok lai ching bono lob lai ana bo se bebak ni bugra
Subrai Jisu, neng jeng borok nos nam ka fakai tor jeng tini nini image no tui tongo subrai nini likeness abono jeng tui tongo subrai tini afa nini khairong mamanza salsa jeng sung nang tong mani fiaba neng slide tini mungno neng soi jazak nam ka subrai nono jeng hambai ruwa bani bagya fakai tor tini jeng nono man kha aboni bagai jeng tong thogo jeng lob layo subrai abe bag lob mung baju mung neng simise deserve khayo subrai neng simise abono man nani tugo subrai Jisu tini jeng oro joto besazak tong nai rok subrai joto ni sakwa fakai tor nini ketal ke hamari neng luklai di subrai nini ketal anointing neng luklai di subrai Jisu afakai tor je jago nini kok thai tong subrai azago subrai kethi rok sudu no besawai kok mas hau subrai tini afakai tor oro khorok sak khorok nei je sapano subrai ro sak ham yangai tong khakai nu khongo jengja langai tong khakai subrai nini anointing klai situng subrai nini healing klai situng subrai joto neng touch klai di ketal klai subrai nini alang ketal nini akhatung mano man situng subrai khazak chain sepai zagai subrai ketal langai besai phai man situng subrai afakai tor jeng tini ozaga o program apanda klai tong ma bo subrai neng khairo ma bai se subrai nona jeng hambai ru bo reply repai playa subrai Jisu nona hambai ru haino hai nini anointing nini upostiti nang chini bisung ramani bagai subrai nang jengbai no tonggo abon bagi jeng nona hambai ro subrai babak lob mong baju mong tisuri mong Jisu nini mong keplayo se jeng sano amen hai di jeng ya phak khoroboi haino hai kai tono lob lai nai jeng jota achuk lai nai hambai Blai ke hambai sini koi tim rong no. Blai ka ham ka kai to lob jakthung. Kai sing tabuk stage of faina bagai sini Reverend Jong Bahadur no koi nai bobus kango phai stage of phai sini kok borok kok tai richamung noti kisah satung abani history no kisah satung. Kai hai na hai sini sarna buskango phaine koyo ga abon logi sini Reverend Bishojit Jamatia bonobo koinai sini sarna borom ruma bai kaisa risha ya phana ba gai sini sar kok samai pai kyang kai ang kisa saklare nai ini sab chongjak abuk ni jorawa pasta jora sajar debroma Catholic Saint Alphonsa Parish, Kumar Goswami, Pahar de Brahma, Mr. Kishan de Brahma Bishabani, or Beauty, Miss Beauty Tripura, SBA, Arun Jamatia, UBA, Bobo Richapnai, Aban per Mr. Milton Tripura, SBA,
abang logi Miss Barsikang Debrma Kogba. Kai turno belai ke hambai maruo. Tinio oro kai turni sajak sajla rok. Resap mung kereng rok. Tap mung kereng rok. Brok pal ke. Sini hani yapang busuk ni je mansak pendal bisingo borok kebang mang yapano. Bebak bekak ni borok no oro manjak pai manka kaitor ne hamari bai. Hain bagi kaitor no hambai maruo. Abun bisingo ang kaitor no belai ke hambai maruo tam nehke resap nai ung yapano resap mung seina kereng ung yapano. Norok ang no norok ni buskango basawi kok thaja thaini sanane jora kaham rekha hain bagi norok ni beba komite ni member rok no teitini o festival ni pandal bisingo te phatar tongnai te sak ni nukhungo tongai tabuk ni ketal media baikhe nai tongnai Jottonono Subrayung Jisu Kristo ni mungbai ani bukhabai ke ani hamjak mung te borom yaparo oro festival songsanani bagai komiti songjak komiti ni tuipang roknobo ang belai ke hambai maruo Norok ni bodolo duljak nani sug yapano norok ni bodolo duljagi masang yapano norok angno norok ni orwo manjak nani bagi norok angno sebreka haini bagi belai ke hambai ro ang khaklayo oro manjak nai rok ni bisingo tei oro phai rejap phainai tam phainai te committee ni member tongnai rok ni bisingo ang manjagi manphano ang sak no norok bai palkhe tuke jaknani lekha jaknani norok ni bodolo khop jaknani sukjak nene ang khakaya tamne manile ane mung sapano rung sukmani bukerei man sukmani bukerei hanya bagai ang las norok ni buskango ang umahai ke basawi kok sanane sini yang buskang ni betango tinio puila phai asuk drobono kisa seng ang ani khunjo kelayo bura rokno kok sarakang ke busukjani loglang no Hanai nai wana lai jago. Abon bisingo aw wana jak nai yang bokrok phasing na harkai no
어머 거룩사 와나 작나이노 땀니 바사리 레카 번바 수리나 저라티요 돈 카이노 쑥블라 하니 하나이럭보 너럭니 비싱어 카카오이 동나이 동의 많어 하니 바기 I am very much insignificant among you. I am not worthy stand before you like this. What I will say, what I will share, I do not know. Because I am not a singer and I am not able to play also. But you should know, ang resepano 2 বছর মিউজিক কোর্স খাইজাক 90 তলাও কাইসা নাম্বার ফানো করে 2 বছর 4 সেমেস্টার বেবাগন 90 মানজাক আয়াং প্র্যাকটিক্যালও হংখাইব আনি কলেজও পিয়ানো গোবাং মা দङ Atam tamu marok aku koi mokoi rok tomle gan ni ba aku koi mokoi rok tamu ni hen sai meyang tamu travel clap rok ni hen layo ang stop notational thangya tamu kai te kaisa tamu jani hen mani u bokong ai ko koi ginang rok abu hai rok le kisama porikha abun bagai asik remsuk yalai ingya angno phorongnai rokbo aborok khoroksakai Canadian jek pastor ni bihik te khoroksakai principal ni bihik American hain bagai norok ni resab marok bisi busia phano kisa lek khna thokma joratile saimano sini pastor nilmoni nahar mani tongo sini opurba ngai to ang opurba ongjago bono khela thangmang ayang Bangladesh porjonto khela thangi phaijak ayang Pakistan ongjak jorarogo hain bagi omahai khelwa rok baito abo sanane kokre seng tinio oro kok borok resap mung notoi omo haike sene nafurai song lilmoni song bisojit song khabasa layei kuthum remani omo tongthoknani kokno belai khe tongthoknani kok haifano sini bororok 1938 Jisuno manfano ajorao ang baithang 1970 Jisuni thanio phaifano seng resab laimale Bangla mangse kogwan jibai preme pita tumi ontoro jami nai yafa khoroblai abubaino borodin khlai glang ailei phayo Boroba ulokha aile mansi sini Ramesh babu ba tabu kerikha thikya tok rok pung trgi kasayang aisugo hongke tok pung ma hike pung trgi se ma aile sio haini bagai resap mung nang mane abo belai kheno norok mo hike songsalai mane ang belai kheno norok no hambai maruo 1971 17 yagolo 71 hangkai Reverend B.K. Smith Farlo thangmani kifili phaikya no sengno Christian manukai no u kali dadawi pakok jaknai tamu honsido cycle style den tamu style hen abu bai khe resab mong boy sikonte khlai karikha abuni copy ani yagotakbo kisisa tongkho ang naragi tongkha abuno ang tubui phaikya kubi no phonok nani nai kok borok bai haifano ok kok borok ng sugya
spelling bo kok borok ng sugya. Ek number resam tamo manile borok mantanio o kok no ti langdi ti risha yang langdi sijak. Azorao sang bahake pronounce klainai spelling system sang klaiman yako. Omo hake sang puila resab layan iseng. Amun bagino ang tinio omono tubuy payo. Omo angka sini kok borok sanai Christian rok ni resab mongo puila sang hablay mani. Hanya bagi tamong ka manile 1971 hangkaino yang Bangladesh by ang Pakistan ni nanglay mani sini yang Tripura bu border mani bay belai keno tumplalay jak ang zorao no ang batong kaino sanani nayo ang zorao no sini ang zorani General Secretary Reverend Lalhwala Darlong Neliana Payako ang zorao TBCO ang Neliana ni siya senior narok tini sakang ka haida ni wan sogana Neliana sokpayako afro 71 শেষ পর্যন্ত হংকাই pastor huala no norok khorong ni khorok tamsek ojorao ar sangki no nayoi tei bangla resap mung boy no nayoi norok kok borok kisah khlai legrani translate khlai de anai nai sang translate khlai nani bagai ring jagoi sang translate khlai nani sang laikha borok bang thaya adolo belai borok bang ma khobjagya sini kisah sekang union ni general secretary ngai thangnai sunga ni buphat tlangloma darlong kolok khai tongo at tlangloma hanjago aha sunga ni buphat ni bumuk pok tongkha tuakunga darlong morgango posting bono sengbai pal khai kok brok maya haipang tong thang nei nai ton lai nai tamo manile sang kok brok a bangla boy nei te ar sangki nei no translate khlai la ni sang kha worship ni bagai sang kabang ma translate khlai lia sang der sapta da besok asuk lai kha a jorao tabuk retired IAS officer Bijoy bu khobjago bahai bahake bujane dul jakha tamo manile azorao mission compound bisingo yang literature house ni buskango guest house ni buskango joto quarter buskango hakor kuthungma bangkar khurjak ayang buma phai klai phai jangke no khasi thangi bangkar ma habilayo hor hangkai no tamung manile ayang azora to Pakistan East Pakistan ayang sel kogui rohori aguli klai phayo klai phai puru hangkai khorang kotor ma khai klai phai kai oroda klai lam thaino nei nai seng hakora hablayo abu salobu ma habo horobu ma habo obu haikai kok brok rezap mung apuru je klai ma jorate klai jakha apuru literature society borok print out nakha a kok borok resap mung engmano toyei lalhola darlong asik ke tong thok jakha sanani kokrei tabukle ani rajani kok bai kaitor lobjak nai hnei bini wak borok masa rijak tongo ang pogya ang niji asik tora tong thokya saiman ya
kaitor ni bagai pastor lal huala asek kai tong thok zakha waisabai no aikhang kai no wagra thari paikha wagra thari salai sinai rajani kok bai kaitor lobjak nai hinma khainde abu sebini kok abun bagai ang tong thogo tei bufrana wak no sanai tini no sasina hini wagra thari sarekha ang saiman ya sini nilmoni songna ang tok masapan masariaku bola wak masara thari sarekha abun bagi o kok borok resap mungni uklogo o tabuk sengbai keri khapano o borok no pogui manya Reverend B.K. Smith no bo kathang to ko bihik to keri kha o boina nu khangke o bobo klait sini bagi kosto klait thangka hnai nai mui to ongo amun bagi tinio kok borok ni kok sanane thangke sing Bible wise simi worship claimaya we cannot worship God only with the word of God we need worship song also God has provided bo kaitor ni kok simi relia azoro smai katal nani lama simi khlai relia kok borok bai resabai kaitor no lopnani lama bo khlai rekha tini hairok ni salo ang omono sanani khen kaham zora kaham manma bai kaitor no hambai ria khai te sabunar nai haini bagai ang tini oro manjagai manmani ang saisong I feel proud myself ang resabi maya phanong theng agini a resambong boy nai tugui kari khang kai bufuro nongkhor ka abuno nai khang kai gabang mano nogo ang yang phasing sasui teya sabkhak ang thangnani musungo yang 1972 ni tola bkhak phaiya hang kai no hai sikla rok nongkhori phaibele hable tamo kok wanji be simi de ba kok borok bai bok tebok khna tok saknik sur bai mano nai bakhao kaoi kaitor bai teidul jagai o borok ni dofa joto rok ni sopai bele hable yate kolok khlai tao khai to bakhnai ku rok thangla bokorok rok bakhnai kariya abu bai na hai kami berai lai hable jagao hongkai ba rekhlai jagla jagao hongkai ba phaidi nei tlang jagla ha haini bagai tinio napurai no kise basa sede ahino kise basala nentam ke kirijagi tongba bokorok ku khnai ba asukdi o bororok sini a resab mung translate khlaimani logi bai thang sakni kok bai sakni khorang bai khai sotonai tabuk asuk jora sok pai khable tabuk sini pastor nilmoni saul kisa bahai to no nai sini resab mung ni bahai opurbo thik abahai saul bahai nang phon belai kheno hambai maru kaisa pastor rok ni conference song manikel katao arto wan zirok mangse bangkuk mawa ang kisisa share maklai ya wan zirok na wan zirok ni thanio kothuk khai kaitor ni kok kaitor ni rusap mung habui manlia habya Christian tongkha habya mane tamo ang saka norok ni culture tongo norok ni sur tongo abo norok tabu girjau rasab laima to it never touch my heart ni ang masaka abo ani bakhao noronga English sur bai rasab laima ni khai thang khai tiklai phaima ro abo rok ani bakhao habya ortho to busio nei sao ang
Abon bagi 10 bo norok ni sak ni soi surbai kaitor nolob yangkai norok ni asoi soi tamjak nai bai tamui norok kaitor nolob yangkai norok ni bisingo kutuk kai mothao a kaitor ni mungno habri manani belai no tuk nai ni ang masao hain bagino abo sak ni tongmani abo bayang nani nangnai ahai akai borok ni bekao abo kutuk kai habia borok ni bekao kutuk kai habnani hingke abo sak ni bai ungnani nango Mia de bupurwo haino tongte sini pastor opurwo sao sini bo tamjak nai mane ke bongma tongle aborokno seng terek hai seng yagonano ni nangnai abono terek hai seng haino hai songsa phinani nangnai we have to revive sabo khlainai sabo revive khlainai a Jishuno mannai rokno khlaya nangnai buia a Jishuno mannai rokno tinio kok borokno songsawi tongo resab mungbo ketal borok ni khugono sokpayo abun bagai neng tamu khlaya jeng lekha slabi manja wansuk slab manja kaitor jengno slai tongo Neng bahagia selajak naik neng saiman ya, kaitor baitang selai tongo. Bini song mani haike, bini wansuk ma haike, sengno salbrum selai tongo. Seng sini Tripura hawo bahagia bukti ke kotoma kaham paisok paikya. Abone jis kisi sauro tongo haifana ang tini mono sanani ang tangya sabo saglak haifana seng kebang mano saimanya tongo norok saidaman ang saimanya Tripura ho puila borodin boroeng Rajbari wongo Rajbari usu borodin ngo Tripura Rajo sabo puila kami bising ni borok da Jisuno rom na berni rom male taksuk male Rajbari ni Rajani Khoroksa Brahmon Mukondo Sokroborti bose puila baptismo ngo abun bagai raja belai ke bekanang jagai a jorao a Jisuni kok sanai rokno bini Rajbariu sanai rokno norok Sunday school le khlaide haipano norok te baptismo rogro ako rogle ta rusidi nei samane tongo norni program kolok ma tong khotebo hain bagai ang kebang mate lograne musung ya tam khai okok kisah muitu khlairi o am soyo pandaba muitu khlairi kelangnane musungo sini 1938 Khoroksa Jisuno Romman iyagulo 16 sekang 57 56 bekak yang borumura gana gini tei yang Sampok Nogor ni gana gini orowo 10-12 zona rupini nairok bai debormah nairok debormah khorok tam debese khobjago rupini bangkugo Jisuno rom laika kesali apa nongteng tobo borok rom laika ayang long torayo hengkai abone tebur sekang kuarai riang Jisuno romo hanya bagi tiniwo sana musungpano akok kolok marokno ang tini salia norok
Oro Tripurao Christian, Tripura Baptist Christian Union ni history, Christian history, mana musungang kay narok na angri mano, belai kolok history. Hain bagi narok jen angjak nai bororok. Whoever wants to do some research about Christianity in Tripura, you can collect me. Norok kebang ma ekdom written document norok anyaro manai mano ang mungsa rengya pano dai tonja norok manai mano. Hain bagino norok no koinani musungo. Seng tabuk tiniyo kebang ma podre resap mungbay resap lai tong lai pano. Bahake a resap mung bahake a kok paisok paika. Te o kok borok bay smai ketal te tabuk full Bible man mane. Omone bo itihas kolok mato. O Bible translation New Testament ni zorawo Reverend B.K. Smith sabta waisa gantinok porjunto check laisa go mamu songman gantinok besek kesep ni bisingo o samungrok maangka abo sabai pai manya kebang ma kebeng mong phaya puila seng Luke Gospel mano 1974 ni August 7 tarik Reverend Ilendro Marak Agartala ni Girjao al Luke Gospel release klayo. Hain bagi paydi ang te kebang logrnan musumya orono ang mathaknai norok tebo sinani musungkhay tebo saimanani musungkhay norok te kalek klaimano kebang ma borok no seng hake resab laya sini recording klai recording klai jak rokno tuyoy awai klai mane gospel recording group rok abrok bo beba no sini kotuma kaham pirjak thaniyo develop klai jane bagai hani bagai tinio jotone thaniyo ang nakarsano ang kok sana sugya haipano norok ang no zora kaham rekha jotono no belai ki hambai kaitor norok no jotono no kuplung khai bin hamari bai tui dolten hambai Sini sarno belai ke hambai belai kai saimi akok ronos bosai kenarka ukubino sengsia amanino sirika bahai se sinoro kok borok gospel the Christianity Tripura hawang ka abo bosai kenarka belai ke hambai angkai sini jaga program hisabi jeri chapnane sajor de brahma kokba boto present tongo bono ready tongla bagi koijawo tai Miss Beauty Tripura SBA bono bo ready tongdi ni sana muchungo kai nokna sana muchungo sini festival of Phai Manjak Phaijak ini National Tripura Christian Fellowship ni orang genang pastor LM de Brahma bin jaga bacawi bo jotoner kisah sini mukhang punuk jadi jotoner yakti salah ini Pastor LM from National Tripura Christian Fellowship ong organization around 10-15 organization ong all over India ber fellowship kai tongo kai tono lobby tongo tebo sini khakwar khaine jagnai sini senior most paraksa or phaisopajak energetic kai toni kogo aguk jak borok kai toni kok sawimang aguk himi tonglai borok bong kai kebuya norok jotonin khachuk sini pastor Reverend Kirut Kishore Debrahma Kirit Debrahma boka founder
and Director of Human Care Mission, plus he is a President of United Christian Forum Tripura. Belai ke hambai sarna. Padingkai sini recamung pajing tanglai nai. Chajar de Brahma no kisa agugi thana ko jawa. Chajar de Brahma from Kokba. Bini pai kangkai sini Beauty Tripura SBA. Hambai jotono no Kristoni bumungbai hamzak matai cibai yafaro tai pulau no ang hambai mariwo cini tinini o festival ni joto organizers rok no pulau ni simi no borong no group ni simi nai family group o dazak tongma ba ngai borok meetings khlailayo lai sulayo aba herok nugui phayo borok ni jai khlai samung khlailema bai of festival first gospel kokborok gospel music festival chengjagai tongo borok no hambai tei kathangkai torno jotoni hambai mari kugo tamni male obo hai jora ka ham borok no rima bai borok ni bisingtei puila chengphruo nang marasaban rok hnik khakaya phiaba uncle tinku bobai ang gerengmani bo balok jago bono saga ngai o jorani bagibo organizers rok no balai hambai ang resamung resapnai o resamung chini team bai resap jakmani wana ma singsa subrai o resamung bai klayang tini o jorao kaiton lop nai ang resapna sekang kok thai kisasa meditate khlainyan bagai o kok thainyan no sawana wana ma singsa subrai wana ma bang suka singsaro tongmani boroba thangsinai lama nukliyang khaksangma manliya menak singsaro ang kirima kuplung ani kha bisingo Jisu ani thani faizadi nasler mung bang suka o hasakao hamjakma painai kha borok ni bisingo hamya kuplung jotoni bisingo kaitoni kokthairok muitu se khlailia khairok jadi nang osubrai ang poito khlayo nini thaniwo nang thriba chakha saltamni salo nang kathang kubui kaitor nang le bugrani bugra nono bui surinai sapung hopunggo nang le wana ma singsa subrai obono o resamoni kokthai singsaro tongi wanao balai kirilayo hunpano kaitor ni thaniwo bukhaya far kangai bono bini thaniwo bukha bera kangai bebak no khlai mano obono o resamung sananai menang obono teino resabana Kaksama malia menak sengsarawa kirima kupulung jotoni bisingo Jisuani thani faizade asler mung bang sukha oh sakao hamzama painai kha borong ni bisingo hamya kupulung jotoni bisingo kaitor ni kok thairo muitu se klailia khairo jadina o subra Subra ang poito kelayo mini
Bai, kaitor lobsa. Angkai lai cái hambai sini pandaw phai manjak ma bagai angkai sini beauty SBA beauty SBA bot tini beauty dicapai angkai sini Miss Sinari Tripura angkai tai kaisa angkai Miss
से हम जागा Busuk se khairoka Sam sobrang nong Kay tor ni song da di sazna Hambay sini beauty no belai hambai abuk jora renai sini bukuk sinari Tripura borok sabrum ni ba borok ricabai agogi thana bagai obo special logi maraka angkok sana mucung makai aro thang kangkai speech rock taradi fatcha direct ricab khai belai naithokna jora kri gate kaisa kok sana mucung kai turuk gari yango se bangruk aro showroom haing tongkha hade gari malik rok nongni showroom no ayang school biskang no ground no talang lainai tam hunba dinini sari kingkai blai khai borok mang bangnai borok bangnani joraba jotono gari no sinor gradi angka pandate bo naithok nai aro basate dipan borok nai mantu gari rok no ayang biskang showroom hisabi ton lainai phadingkai angkai sini bukuk sinari bono joraro Sinari pai kangkai sini aro koroksa angko tongo Samari Debroma la bin logi Mohima Debroma bongkai clay box tamai recap nai kokba nia paimani clay box bumti hun clay box Tripura first bono bering na clay box tam nai hari abo sing nai lenen okay hambai
Subai ni mumbai sarvo mangya pishena Min kok thay bay bước khám mơ chân gây pohoro wang le na Subai ni mumbai sarvo mangya pishena Min kok thay bay bước khám mơ chân gây pohoro wang le na Aue ke belsi nini fanango o bisivo no na firo ho aue ke belsi nini fanango o bisivo no na firo ham ya chaya bo ka ham kai bo nang bai no tong na ni lama ho hi mai manate hai no hai beng fi di ham ya chaya bo ka ham kai bo nang bai no tong na ni lama ho hi mai tong na te hai no hai beng fi di Bishik tani khatung ka bang kai ka no hang bai do khamai ka wayo subai no lobo Bishik taya faro subai ni mumbai sabo mang ya pishina Nin kok thay bay bước khám mắt chân gây pohoro wang le na Subai ni mumbai sabo mang ya pishina Nin kok thay bay bước khám mắt chân gây pohoro wang le na Nono ko sole tong gayang manate Kathar bai soit sa sa tang gayang manate Shani fan bai le yabo mung shabo man jaya bugra Min fola kathar bai chuba jadiya no supra Subai ni mumbai sarvo mangya pishena Min kok thay bay bước khám mắt chân gây pohoro wang le na Hambai ani zoran tipang paro sini bukuk sinari no blai hambai aham ka risabai kelangka ani hai ang sana mucungo risamung to seng tebo kemang matong ko kananai tam ka gari no bo isa nori rike blai ke nai tok nai engka te kaisa tongo Christmas jora engka gift na jora Christmas jora gift na jora sengbo o kok borok gospel music festival ni fun race khaima jora norok t-shirt paitalang di buino gift ridi engka sini fun nobo race khai ridi blai ke hambai t-shirt paina ta pokjadi Padingkai sini mohima le box tamnai kai samari debromano koijawa buskango pai nongni item na phunung na bagai le box tamnai sini mohima debroma khakhayo bono burirong bisingo first le box instrument tamnai padising le box tamno hun sengnai le Belai ke wana jakna baksang ke to klep mana yapak khorom mase bo yapak khorom mai ba baida music tam na kya sing nai lai nai khalo ki tong di nai lai nai
hello.
belai ke tong thokak amari tai mohimani tama bo belai te kena tokka tikhaina ning tamai tong di kai tono lobang tong di tabung kai sin biskango rucamung no kena nai bini rucamung pai no sini panel discussion nang nai panel discussion nang kai sini Reverend Dr. Napurai and his family no koinai stage of thana bagai unka ajaga anchor khainai sini Catherine Koloy aka abon logi sung kabang ma mani na sirungnai bahai se sini Dr. Napurai ini gospel rogno tidulkha gospel richamung no sitini compose khaitini bahai se bo struggle khaika abon nai lenai aboni sikang sini president bong kate sini president kokbora gospel music festival ni president ba president no lamsokna bagai boram gunang toru arun jamatiano stage thangai kaisa richamung richapna bagai koijao arun jamatia the great singer pade please welcome arun jamatia. Hello. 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 Jotono Jesu Kristo ni mungbai. Okay. Subrai Jesu Kristo ni mungbai jotono ani khani hamjakma sibai sekangono yaparo. Ang zomatia kok bai sana himane deborma kisa kok kisa thangjago sorry ang zomatia kok bai sasinai ano joto sini bayuna mokhang sini apano khorango sini bayunai ang khaklayo jotono ang hambaya pharo ang testimony rok Orosam haparot bahike paika abarono sanamu sumane haipano jora kering bagai sudu resawi kaisana nerokno khnarosne kok saliata jora keriba tini ang nerok borok ni beskango resai khnaroni musuk mane ke omo haise omo silama kaham omo silama kebai orosi khaksangma tongthokma tongo bongkha jisuni lama o jisuni pohoro bebak tongo, mathang mani betongo, hamzak mani betongo, nakar mani betongo, tai, oh selama kebai, track please. Silama kaham Omo silama kebai Oro
오롯이 각상 마동고 지수니 라마오 오모 실라마 가하 오모 실라마 그베 오롯이 못한 마동고 지수니 보호로 오모 실라마 가하 mai thang bay khơ hàm giấc mơ cứ mai thang khát su ba ma khai độc mà bay đưa găng khơ cái tor bay hasa lấy thang khơ khắc sang mà này nâng ola ma wo tông thok mà này nâng ola ma wo nakar mà này nâng ola ma wo hamzak mà này nâng ola ma wo khorang ketsang bai ring horo Giêsu ni lamawo khorang tươi bay đi horo Giêsu ni pohoro omo silama kaha omo silama kebe 오롯이 각상 마동고 지수니 라마오 오모 실라마 그베 오모 실라마 가하 오롯이 못한 마동고 지수니 보호로 오모 실라마 가하 Hamya wakulu mandukha Sakni mosong tui tongkha Walai ma bulai ma bangkha Nai sle ma bang rergangkha Tai besukuma winang tong sinai Lama cứ bi bay hát xa lời tàu nai tay bờ sực hơi giá gây nắng tông xì nai Lama cả ham bay hát xa lời tàu nai khổ ràng cứ sang bay đi horo Giêsu ni khorang tươi bay đi horo Giêsu ni pohoro omo silama kaha omo silama kebe orosi khắc sang ma tonggo
जिसुनि लामाव ओमोसि लामा कहा ओमोसि लामा कबै ओरोसि मोथान मा दङ जिसुनि पहर ओमोसि लामा कहा हामबाय जतना Belai-belai ke hambai kaitar cinta kuk orun jamatiana amari khaitung padingkai sini saklai jak haino panel discussion thanai ini oro anchor tongnai sini buku Catherine Koloy kai sini yo Kokborok Gospel Music Festival President Reverend Dr. Nafarai Jamatia and bini family rong nabo chung oro phaina bagi koi jau Sarika hamjotono ang tini belai ke sak no talika kahamni wansugo tamni ge chini Kokborok gospel music ni fieldo nge chini big boss chini sir chini Reverend Dr. Nafurai Jomatia te bini logi song chini Madam Binita Jomatia Kokborok gospel music ni Lota Mangeshkar ni manasung bono ang borok no tini kok thaisa thaini sungna ni zora manmani bagai ang kaidon puila hambai rena musungo te committee ni organizers rong no hambai rena musungo belake hambai sir te madam norok oro phaimani bagai ang to sir te madam ni besarok ni dol hingga baborok ani ma phani somanse ang tini ani ma babono kok sengma hai khlaino borok no sengna klai sinai hambai belake sir te madam norok no ang zerai phangsini borok ni resa mungrok khanai phayo te chini sir no to belai resa mung sigereng nei khanawo hingge ang afri simino bono kok thaisa thaini sengna musungoi no tongmani hingge taklai bisiwona ang bono interview nana ni jora boman khati tini haino hai o bisi paithago bono kok sengna ni jora manphika abon bage ang hambai maruwo hambai bini family members rong no bo phaimanjak phaimani bagai Canada ni phaini rok botongo no lamsugo belaki hambai sir ang puila nono sengna musungo nini to jeng sini mung nangya joto nono sini woneng khoraksa composer musician singer lyricist recorder translator nini how koknas how is habaya hingge ang nono tabuk puila sengna musung mani hingge neng asuk kabang ma resa mung simani wo nono tamo inspire klai or resa mung sima wo neng tamo by inspire ngai nang asuk kabang ma resa mung rok sikya ang Jisu ano muthangmani yaglo ang boni kokno al brum phuk tango Bible nota maulai se ang Jisu no sinina ni mar ke sakharu kai amungka ang sai khanaruna ang ani Jisu ano muthangmani Langka John 22, 1972. Oni aglo joto kalai jagi thangai dalsa October 18 dengka ang pawi thangka afro ang Bible study khaite Bible study khaitong pro ang Jisu Kristo buthajak mani no Sawika, asik jara sawika. Ngakena ang ono market khas hawinai kamang yasku sungui kawi tongka.
notebook sawo Christian ni nok mahabiab le afru ke notebook sa bui nok thế thằng mình à nó có mà trong pro yas có sung churi trong pro cross có sung mà clay nó po rơi trong phải cả anh bớt cả ngô clay chân trong phải afro này simi anh bớt khá salai giờ cái thằng mình cả cái afro simi nang rasa musina ni cengkha cái cockpit mà ni thắc lia rasa mà ni thắc lia ta Kesar ni puila rasa mung simani abo bobong kana. O kalbari hatayo. Oh. Bugra ne thui yor ma ho. Hai ni bagin nang abo no mia sari go resap kha. Belai kana thoka. Resap ding ke ma resap za kata na. Ham bai belai ke. Ke ang madam no kisa sengnai. Madam nang nono to ang sarai function ni no Lota Mongeskor hai nang jago ni khorang ang belai ni khorang ni fan ang kabang ma tong nauro hai pano ang bo khoroksa engke ang nono sengnam bosung mani engke nung je fruit nung puila resap mung resap mani sebani seijak resap mung na resap puila resap mung resap gramani bo sama hai ang Lota Mongeskor buya ini je resanai rok ni slide phano ang rungya hai pano sengno temani boro asuk Otor ke nuk kaborom reka hamale apa te borok rui jeng nu puila rusanai ke rengya phano ku pangkri wa kerang gas nu kotor homa haita jeng ke apro ke hani bagai kai to ni rusamung no hamja gai nu apro puila wa to kisan habya ai ge secular rusamung mang rusawo no ke kai to ni hapang wa phai bo bai malai kha malai kene boni compose no no mar sa grakha ke recording bahani bono no mak tegra engke abo bo resap mung okal bari hatai na abo kebang mano to puila resap mani kebang man to bahai ke pong man nai asik mo kok lyrics nung satok jak mano Homani, tu samang ke besago, subrai ni athino, asuk thino, abono recording kain sung, diliwo. Wow, besuk kena totong azora osi diliwo tanggi op hai resamung record klai payu kaitor ni hamari nong ni sakawo tongwa besung saibano, kesar nono te ketai these sengnai, tabuk to kabang ma borok resamung rok silai tonggo. Jengti orobo mia ni simi kabang ma resamung khanawi bo paikya kabang ma composer rong ni resamung rong no hingke resamung to joto no silayo haipano resamung sina thangthani bo jeng sekang tam no wan sugrana ni nang abno kisa sai khnari kisa abno ok toza ang bono anai ang kena Bible study markeno khayo Bible markeno huk tango sina ni musungo kai to ni kok no kena ai to ani bukhaw kok chata polakatar phai kok safroke orang bai kok thai bai log loge phai peyo isi ang narono kaisa sai kana rasina 1982 summer season Bible college ni summer vacation mani phai pro Kisong Baptist Church aro summer Bible school o ang mafrgo Motha wota ifile phaika nogo orang phaika bango bazaro bolong ti lama saichung himi phaika kano simalango or bag sengjak buskango simalang ke sikriu ni sengjak ble ke ai hoitana no si sikrina hi nai tungla nai jisu ni mongang no dam rogo dagiu orani Imang salang di ini timalang gana ti silama ke gana soke hor basajak afro amas sama resamung tangsa logi obrok dofa biang himpi nang lam koroma deka upi lewam soge naidi nang boroni ka orasamung Sama phai, pola kathar jefro phai kolo phai ho,
afroke kaitoni message kaitoni ko rasamung ni bising tike logo logo ongkori fe oro kaisa te kaisa ang kai subrai jisuna hambai maro ang asag rasamung simani ohani ko khorang bai mang rasamung sijago ang wansuk na bunang yata ang surika kaitor ni boror ni bangai ang rasamung tangsa sinamu sungun nang tamno thidihan anosadi Kewa borok nilangma asuk bara paima sisla jara tongsani khasiri ge kele musikamo manago habano bole amti rokhai 400 suri tetei 500 wi tongpro hainu pai sokpai ta rasamur Ke sir nung abadis hana nai je chung oro je tongnai je composer rock Resabung sina ni segang belake surina nang nai maniko. Thi ka thar ko so wi thakha sok sui kalangkha bo thi anoma thangkha or samung no sina bagai lokha salbri horbre ang 400 thuri mantong lo si phai or samung klang saga pasai ro nai singna nango Bible study kaina na ho kai tur bai kok sajai asak ta sidi abo nang sikhe ba rasa thognai khana thognai aibana phala katha ne hamari tong lakta Ang khaklai chung khnai tongnai rok buji khana je resamung sinai rok chung bahai khlai resamung sina ni nang inke madam nang te thesa singna musungo resabmung to nung kabang manu resab kha resab brum no nung resab na ni sakang nung sak no bahai ke tiar khlai suri ui de eba kaito ni kok thaino khuk tangi de ba nung sarbai discuss khailai de bahai ke nung resab na no tiar khlai discuss khaije gya ke suri mani nume bor nang kugo ke age ni bu srungjak bui hai rungrok bungya ba Targa maru busrungzaya ba belai ke wanago rosa di honza ke belai ke wanago ang iriguta bahai ke rosa nai ni pene suri mani nu boy kai tani kok ba nu bon klai nai bon suba nai kai ni rosa ta hambai gesar nona te thesa sungnai nung asa kabang ma rosa mung simani bisingo nini wansuk mani mote bo rosa mung joton slai Poito klainai chini borok ni bisingo impact klai ko kana nini mote ang motha joto jaga sire sablai ma khana blai aro bisingo ambai no sini kaito no mar khira sabai abo impact kai kana mar kana ang bo khaklayo abo joto jaga bon or samung le sab jago belakin khana thok haipan no surro kisa ayang yang khana hani ang khaklayo abo thik ke te thaisa sungnai sir ke je nini resamung khanai tongnai rok borok ni bagai nini spiritual message tamo tongnai ni spiritual message ke kena ang asuk na sanai resamung no kanai simita tongdi aro kaito ni kok no khorang baike rasab jago khana rajago asuksi aifana kaito ni kok main message Bono sirutuk di. Resapro bahina buinok khana thok jak bai thing nei tar sabdi. Ai to no lobui resabdi. Ai tor khana thok jak boro rohain khana thak gi thana. Ai ke khana ka pai ka ewaisa khana ke mui to mau kha oi thau kha abo life not change khaya. If the song is not changing your life, that song is not a song. It's not a spiritual song. Gubino, Jung Jeresap, Resabi Tongmani, Abo Tumung, Jung Saksang Salaya, Kissing Resapano, Abo, Pola by Kuplung, Resabung Le and Yana, Ninong Kaklayo, Madam Not Ang Paitotet is a Sungai. Nung Resabai can get Yapato Korobla, you have Zotono, since Hibano Hanke, Bui Nung Resabai Manulo, Bui Yapa Korobman Kanaway, come the matong, eat the tongue talk. Tong thok zek ya bui ya phak khoro mon ang tong thok zek ya man hin ke
ang asuk rung yang sak no matong ya ang musung mani ke kai to no se credit rodi abo sang musung ya fa khorom na yang sa ya musung ya ta abo ya pa khorman ni bising te kai to no boni ni khorang ni bagi credit ri mani ni kalai khana okay yes well right sir ni bagi last question ini ni discussion no abong ke nung to sini bagi the boss kok boro gospel music ko hingke apa ni bagi nung ni legacy no nung bahai ke kalang thang na musung ba nung bahai ke kalang nai angke ani dofano borok dofano jisuni ya jisuni ros ya phango klainai lenglajak henuk na musungu aboni bangai rasa mone bisingti bible class rune bisingti kok baka hampir mane bisingti ang abono no sakthari tongo ani kising ragoi baksa othar goi baksa ani borok no birman nangjak ang nugui tongo ke abu baino ang cross ni saklomo joto no phai lenglajak lai ang nulang kheng kha nei ang surita hambai sir ge chung joto no khlai mak na chini sir ni ko kasar mong obono je chung joto chini surbai jesu christo ni cross ni saklomo chung khorok bomui tongna ni nangnai hinei tini ni chini o discussion angoro no painai chung je sir by madam ni noti kabangma kok saimani ro kisale chung tini saiman khana ni ang khaklayo kaito norong no joto no hamare khlaitung tini ni nukhung no bohaino oro no chini discussion tini paikha hambai sir te madam ko asal lagi kita kok selain nang balai ka hambai dara basis borong no sengom hai ke man mani bagai te ang sana mo sungo we are not limited to state level anymore. Our festival has become international. Why? Or delegates, we have delegates from Canada. Just clap your hand. Let's give a round of applause to them. They will introduce themselves. Please introduce yourself. I'm Yaya. Judah, oh besako nge Judah. My name is Ray Music. Ani mungke kumpui jamatia. My name is Anthony Ranglong. I would request you to kindly speak something. Any message or greetings? Do you want to stand? Yeah. Okay. I'll be translating for you. Okay, thank you. Yeah. So again, my name is Rami, and I'm married to Hamari Jamatia. Thank you for this opportunity. Ozora kaham ni bagi balai hambai. Yeah, it's such a blessing for us to witness the first Kokborok Gospel Music Festival. Jeng puila Kokborok Gospel Music Festival phai manjak phaiman man bagai jeng saksang no belai hamsajak ni wansugo. We truly believe this is God's will for us to be here in person. Jeng kubui no poito klayo obo kaito ni musung mani no haini bagai jeng tini oro phai norok bebaksa manjak phaimano. Yeah, so our family moved to Canada in 2019, and we have been there until now. Chini nukung 2019 ni simi Canada ot thangja te afro ni simi tabusuk zora jeng aro no tongo. Okay. Yeah, so Reverend Dr. Nafurai, our father-in-law, he asked me to speak few words of encouragement, and that's why I'm standing here. Chini Reverend Dr. Nafurai Jamatia, chini bekra bo ano koikha kok thaisa thaini khaba sare nan bagi sadi nei han bagi ang tini non bas. Okay. So today I come to you with some good news.
ang tini nong ni bagay ko thama kaham tubi phayo The- God is on the move on the earth, and there's a global revival that is transpiring. kai tor hayong ganangai samung khlai tongo te hayong ganangai revival ni samung bo angino tongo And God's heart is for the people and the land of Tripura as well. te kai to ni bakha tripura ha te tripura ni bororong ni bagay bo And revival is something that God intentionally pours out His Spirit during His appointed time. revival ang kha oba hai je kai tor bini chongjak jorawono bo bini phola kathar no lukhlai ru And He's especially going to revive the 20s, the 30s, and the 40s. te bo je 20 বছর ni umor 30 বছর ni umor te 40 বছর ni umor rok no bo te bo revive khlai nai Because they are the future of the nation. tamni ke borok se do phani thinang rok He will revive the spirit of dullness in the church and ignite a new fire. mo thawo je himuru muru ngai tongmano bo thangsari renai te aro te waisa hor chung sari renai God is going to bring new sons and daughters into the kingdom. kai tor bini hawo gatal sajak sajla rong no tubnai Backsliders will return back to the kingdom. je backslide ngai tongjak rok ba hai no hai kai to ni hawo phirogi phainai So start praying persistently ani bagai thagya khlai suri hui tongdi and prepare for what's coming, e buskanga je phainai abani bagai tiar tongdi because it's a spiritual warfare. tamni ge obo chung pholawo se choba nanglai tongo God is looking for people who will be carriers of His presence. kai tor ob hai borong no nai tongo je bororok bini a presence bini upasthiti no rujuwi mannai rok no He's looking for people with clean hands and pure hearts. bo yak kathar yak kusung te bakha kusung ab hai borong no rutugui tongo So if you're hearing my voice today, torok tumong tini ani khorang khnawi tongo onke consecrate yourself. torok sagno teisa kathar khlai pidi Set yourself apart for King Jesus and His kingdom. norok sagno bugra jisuni bagai te bini hani bagai sagno tiar khlai di Just like Paul wrote to Timothy, Paul Timothy songno sihor mahai a soldier has no business in a civilian affair. kaisa senani bini samung kha bo bini ajudo simi thangnani te kumun samungo bini kuno nangnani krei We must prepare to proclaim the word of God. जों bo kai to ni kokno saklainani bagai sakno tiar khlaina nangnai The good news of why God our Father sent Jesus here on earth. tamni bagai chini apa kai tor bini sajla jisu kristo no osung sara rohor kha akothma kahamno sanani And proclaim His good news through songs. te bini kothma kahamno rsa mungrok ni bisingtei saklainani Kingdom implies warfare. oro kai to ni ha hanmani ke soba nangmani kongno bosawo There is kingdom of light aro pohorni habo tongo and kingdom of darkness. monakmani habo tongo And our King has already won the victory on the cross. te chini bugra bo crosso thangai bo kaplaying jak Yeah, so God is inviting all of you ani bagai kai to norok joto no bo kobogoi tongo to live a lifestyle of worship. bono khulumui mang bazui mang tongnani Not just worship God on a Sunday service, roibara simi thangai lenglama sala simi thangai bono khulumnani ya because the Father is seeking sons and daughters who will worship in spirit and in truth. tamni ke apha obhai borok no surutugoi tongo je borok bini sajla no phola baiti kubui baike khulumnai rong no The more we submit and yield to the Holy Spirit, जों sak no jesuk phola kathani thani जों sak jesuk kai tun thani ya parnai te phola kathar bai tidul jangnai God's power will manifest through you and your songs. kai to ni aphan nung te na ni ra samung ni bising ti nuk jangnai God breathed lyrics can speak to hearts. God breathed lyrics when you write songs. Yeah. kai tor bo chini bkhawo jefru जों ra samung suyo afru bo akok thai rong no ru When your words are filled with the Spirit, it can change lives. jefru ni ni akok thai rok phola bai kuplungung nai abo borong ni langmana salai mannai Songs and worship are a really powerful weapon. ra samung te khulumung rong ka chini bagi belai ke phan ganang da seng We fight together with God जों kai tor be baksa जों joba nanglayo for breakthroughs, jate a joba ni bising te जों salai jagi phaimanani for freedom, जों phiok jangnani freedom from bondages, khajak tongmani yaknik phiok nani generational curses, chini
kusung kusung je serai mengnangi phaibani arani yognani shackles of sin. tei jeng sumsok ni yakni yognani Yeah, so I encourage you to practice worship outside of Sunday service. ang nok nok khaba sarina musungo roibar dina simi engyawi roibar din no karibo kaito nok pulumna no serengdi Because remember, the Father's heart is for the one lost sinner who's out there. tamni ke muito narak di tini aphani bakha ap phataro je khoroksa borok sungnang tabubo jisuno sinia ko bini bagi se bini bakha The Father's heart is always for the lost, for the broken, for the fatherless, and a sheep without a shepherd. Jini aphani bakha angkha je kemajak je bupha gerei je mera meroknai gerei borongni bagi bini bakha bo ui jago So use your God-given skills and talents. ani bagi kaito norok no je swa roma rok no norok samungo thepadi Okay. So I'll just end with Acts 26, 16, 18. ang elembang ni kok haisa porenai Yeah. samung sabisni Okay. atharo We don't have time to read it, porenani to zora krikha but please read Acts 26, 16, 18. ke ang koinai norok no samung bijabni 26 অধ্যায়নি 16 simi 18 zora kisa porenai di Just like Jesus Disu solno buni borok ni thaniwo kothma kaham pirna ni ringma hai tini norok no bod norok khoroksa no joto no jisu ringai tongo Thank you. ambai So, senior 자가 지금 억브라 고스펠 뮤직 페스티벌링의 아바이 쿠바이 함작의 진이 레베렌 영바하두노 보름 랩하나 묻중거 몸식 보여서 파노 장의 파노 작의 밥ung 승바 아주고 있던 블라이 블랙에 보나 한바이 가이터너 블라이 한바이 야파로 땀 흔바 보너 판리 동마 바기 바리 승자 떠나 야파 커럽라이 나이 angkai sini opandani secretary association secretary bono ni reverend Jong Bahadur no amjak mog yapan Orang sung felicitate mereka. Bila kaitor ni Kokthai First Samuel chapter 2 verse 30 KJV ni. For them that honor me, I will honor. Respected sir, we are deeply honored and proud of your outstanding contribution to translating gospel songs into Kokborok from other languages. Your lifelong dedication to the ministry continues to inspire and bless many. We facilitate this on the occasion of First Kokborok Gospel Music Festival 2025, held on 28, 29 and 30th December 2025 at the Akli Academic Ground, Komolo, with heartfelt regards and best wishes. Kokborok Gospel Musical Convention, Agartala, Tripura. Hambai sir. Hambai sir, nono sung hambai. Belai ke? belai kai Belai ke no hambai komite dok no ang borom mana ni sugya
हायफानो नरक अम हायके बरम खालामनानै बाय सुब्रायं जिसु ख्रिस्टनि मुं बायसे नरकनो जतननो बरम खालायो कायतुरनि बुमुंसिम से लबजाकथों आमेन हामबाय फारिंकाय सिनि जों कायसा जामुं खोनानाय सिनि जेम्स न जरानाय जेम्स देब्रमा सिबिएनि बिनि जामुं पाइखांखाय सिनि अजागा ऐसे ग्रीटिंग रनाय सिनि पकबरा गॉस्पेल म्यूजिक फेस्टिवल न ग्रीटिंग रनाय एबोया सिनि हाचुक रेवरेंड ग्रीट किशोर देब्रमा पन जरा रनाय Hello. Hello, cik. Hambai, belai kena jorah kehamni bagai. Tay orang tongmai jodoh pastors, salah semua hambai robot tay Kristoni takuk tay bukuk semua buheno, ani khani hamzang maya faro, ang resab nai, ang lenggi tongpru, neng no leng lama robot.
asernai toke senam anogo mecari senam kau subrai nengno ang lenggei tong puro kere subrai nono ang mane nang maro beba soy jora wonorbo wana na kere subrai nono ang mane nang maro beba soy jora naike tok sa tok tirono kay dorsari kan reito jeng bowana nakere jisuno suri buitongke ang lengge tong puro no lengarwo ang kaksang Like a hambai sini James de Brumana angkai phari sung tabuk greeting tai thaisa thaini hamjakmani ok khananai ini biskango abuk pok narangnai Reverend Grit Kishore de Brahma bongkai sini Founder and Director of Human Care Mission and President of United Christian Forum. Ang pole Kog Borok Gospel Music Festival. Kunuk Bosongni kok tati khaisiri kok borok ang khorok bomoi nong nong khaka ham yaparu bele hambai ang busangsim phainani kok ani angphengni busala thangti phaiti tabuk hospital bele serious very kidney liver damage rai chuak tab operation choli tongo abun bage ang phaimandolia doramote ini jeska pun ang sabsa gonda kasen boy phayo ang ma thapiu nai sini of Tripura
Epinke United UCF HRT ও ফোরামনি বদল 27টা বদল বসং দङ अर्गनाइजेशन डिनोमिनेशन कैथोलिक ताई सिनी प्रोटेस्टानी गुरु आं नंगनो हाका हम याफारो ताई क्रिसमास लाइक ठीक दो आउन बो आं कैसा नंगनो हाका हम याफारो बुसकांगो इंग्रेजी ट्रिंग आउन बाई आं सकां बायरा नंगनो सिनी फुराम थेके हापां याफारो गाइतर जतनो हामारि खाइथों एके Christmas to North Knaka, Sini Jishu, Ekotai, Borok Nipekia, means God became present. Sini Chukrahari Kaitor, Sini Pusango present. Tinio time over, Sini Kaitor, Sini Pusangsi. Awun Bagay Sung Shuri Pro, Lok Pro, Sapro, Kaiton Pusang Basazak, Ancestors Saga Sini Chamarisha, Joto Zagar Sung Kaiton Lobima. Dit has a cock, Awunka, O cock borok. Almost how many cock? Hello? Half throat, half wrong. O cock borong subsnam, Songsagra, Sasagra. O cock borono? Huh? Huh? The prasada. Half throat, half false. Karon. তাবুবাই 6225 বছর আগে বাবিল হাও গাইটরসে কক খাইছে তংমাইমানি যতনি থানি কক সেনাবরিখা আবর বিশিগো जों কক বরক মানখা अब কাইটর মানিছে আমানি কক গিয়াবো মো বাবা কাইটনি কক সে ইংরেজি উনো মাদার টাং নো ইট ইজ এ হেভেনলি ফাদার টাং Revelation chapter 7:9 show people from every nation, tribe, and language praise God. Moha kaitor ek dino o prithibio emon choba nanglene abo khotam khaibenai don katal chuknaha hai sokbene afurke o chini kokbai o hayuni to kok tomani ইনগ্রেশন উদ্বোধন সঙ্গীত নাই কক বড় ভাই যত আলগা বাসা ভাই অময় সিনতিয়ার মাতং নাই কারণ কাইতুরসে বাবিল হাও 6225 বছরের সিগাং কক সুনামিরু হামারি খাইনাই তাই তামুং খামো আনি কপাল বাহাইদেনসি কারণ 630 BC প্লাস 2025 2655 বছর আগে কাইটর কাইসা কক সামনি রিপিট ফাই আবো নাং ফাইকা জেফানিয়া 3 verse 9 God will give people pure speech to praise him. God will give people, Kokborok people also, pure speech, pure, Sini Kokborok pure, Bangla pure, Mizo pure, Bag pure, Au Kaito Lobna Bagay. Abang non tang hap kuboy, hap tatal hi saidaban, Karon, O Kok, Sini original Tongoya, Kaitor se original Sonoromani, Sini Kokborok Sibiam, Au Norok Heldardi. Au Bagay, Salsa Kokborok Bible Sung, Bono, Toinai, Jisho Paipru, Hayunit Jet Tongkuri Hamyak, Kaplane Vesen Bay, John Katal Chuknaham, Katal, Ha, Kaitune Ha, inauguration time, O Kok Boruai, Sangrisabi Haplanai, Ashal, Hayasak, Jotono, Subrai, Jishono, Kaitono, Tik Tik Babe Norok Koito Clay, Cholidi, Takasa Kok, Lasto. Sung Jesupano Orchestra Program ya. Amoka Kaiton Lopman Program.
Aun bagi cil mare salangmani. Resap pro. Bakhana gai kai to no. Bes kango to. Gospel chapter 1 verse 14. The word became flesh, dwell among us. He made home among us. God became present. Hambai, hambai. Angkai pari senior special kaisa tim tongo. The body of Christ. The body of Christ kaisa present khainai abo paike sing break khailai sinai. Ka break pai khangkai sin haina hai sing आधा घंटा rest khai tesa haina pandao khailai sinai. So please. So sin body of Christ no sing welcome khayo. Borok phai only program no present khaiting. So Ozaga leader tongna sini Pastor Arvindo Debrahma, please. Is you Hello. Okay, go. All cái tôn some ay banta. Stand.
So, the special team, Body of Christ. Hello. Hello, hello. Hello, hello, check. Hello, hello. Hello. The body of Christ team. Kaglay tong Malaya. Hallelujah. Hallelujah. Jeffrey Fano. Kayo ito ni Busharok. Kutum layo araw Jishu no tishimi sa loob layo. Bela special jorat ini asyik borok gobang kereng-kereng thainiaw jago seng tini kaiton lob lainnya bagi oba hakiano je tongnai rokno obono sanamu sungo faidi palke seng lob laiyana elambago sijak tongmani hai John chapter 4 verse 24 kaitole folase
Obakan 23 wo pori ke sengte ba serai yango. Bono suri nerok phola bai kubi bai se suri wo lobo. Jengkai tona aziwi nai manya. Musung far nai tugui bo nai manya. Bo bai thang se sena aziwi nawo. Jishu ni thei kathar bai ke. Bo bai thang se sena nai tugui fayo. Choi choi kai tor bai chaina za borok se seng. Hallelujah. Hallelujah. Nai tugui nai bo Hasina hanbo Mangelang ha Oh subra Nai tugui nai bo Hasina hanbo Mangelang ha Oh subra Nango nango no no Nango nasugo no no subra Nango nasugo no no Nango nango no no Nango nasugo no no Suga Nango nasugo no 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 yakar을 당근 왕보러 탔나 랑발의 니니 다니세 랑마노 난고 너너 약간을 당근 왕보러 탔나 랑발의 니니 다니세 랑마노 난고 그의 나이고 하지나 흥보 만들라는 하 오수가 어승사로 아신 보러 그 방마 쫀또니 bagay Sinikapla Yeshua Bokros hakaw tangka Deseng hai kabazak jotorono Nukong ni klaibay kya Sengjok na hanisi Jishu ni tibay shusa zak kaito ni busarok se Ereng ya Kaito sayna manisi Awani bagay sengbono nang sugo Kaito geri kuna sini mong geri Tomong nang kaito rong geneng segbara talika kahamte geri hai se Nango nango no no Nango nangsugo no no Subra Nango nangsugo no no Nango nango no no Nango nangsugo no no Subra Nango nangsugo no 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 yakar의 당근 안 보러 탔나 랑말레니니 다니
더 끝라이세 비니고 바 신남자만이세 신남나이 샬레 가이더 끝라이세 비니고 바 신남자만이세 신남나이 샬레 가이더 끝라이세 비니고 바 신남자만이세 난고 너너 난고 나수고 너너 수가 난고 나수고 너너 난고 너너 난고 낭수고 너너 수가 난고 낭수고 너너 나못을 만날 나못의 더 संसार बस नाम से ओ तामों से मन्ना तामों से तो संसार बस नाम से जुया मुक्ता वो जुया जुया 사보 주야 주야 묵사보 주야 주야 묵사보 주야 어승산이 만에 클리녀는 떠모니니 সম্পদ 잉자가 있던 거 흔게 니니 근황자가 있던 거 흔게 사이만 내부 속이 하세 주니 바의 endless treasure 바야자 সম্পত্তি 아버 예수 왔세 할렐루야 그리스도로 떠먹는 능만과 함께 능배박 능만 바이캬 아멘 오 할렐루야 똥폭의 똥난이 바의 각상의 똥난이 바의 라마 등산호 라마 가이샤노 아버 예수 왔세 어승산이 꼭 빠지는 솔라 탕고 혼간게 아번 너는 검은 몽 스텔랑 나이 비아 비니 꼭 빠지는 야프리 쇼이 똥 혼게 능 어로 심이야 그탕 능 멀브르미 바기시 그탕 할렐루야 오 thank you father 똥폭의 똥나니 각상의 똥나니 낭만 가소가 나만의 능세 똥폭의 똥나니 각상의 똥나니 나만 각수가 나만의 메신저 승산이고 방글에 글라요 니니 꼭 발끝하고 라마노 강사르오 메신저 승산이고
어부샤분노 로기는 리워 로기리워는 베바타요노 로기리워는 베바타요노 어부샤분노 로기는 리워 Jadi kaitor pogro bosu kibia. Bochuno yakaria. Memi nini mistake ke bang matong ibano. Kaitor tini bonor na itu gitu. Tini bonor ke bang ina musung zago. Kaitor ni moklum nang besaba besano. Nini shini mong selai zagya. Kisi kibia. Ya boya karya Nini hamzang ma Babu pai playa Oh kisiki biya Ya boya karya Nini khairo ma Babu pai playa Oh kisiki biya Ya boya karya Nini hamzang ma Babu pai playa Oh kisiki biya Ya boya karya Nini hamzang ma Babu pai playa Thank you Father Nangkaham ni babi O panda sok pai nek ke bayak buksa nago ki filia berkuplung kemang setangnai. Tanglet siangka tirprahas tewo. Nono lop na repal kelom na ni siangka. Yes Lord. Thank you so much Father. Tong tok sugui. Bebak ni bagay. Keplai ko Yeshua ni mong baik kafanin tanah hamba ya Father. Amen, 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 amen. Amen. Hamba jotono. Halo, halo. Halo, cek. Halo, halo, halo. Ham isini tabodok Christ rogno bongni resamung belai ke kena totok ke besang ngau abake presentes kai terbong te hamar kai tong paling ke seng tabo o kisah jorane bagi seng break renai 15 minit paling oh sorry mutang bayang konya sini sar bisujit bona konya bosurme bisini ke tini ni asu jorate seng mata jangnai airport ke sini 15 minit break ni pare seng taisa hapanyai hanya sini program abake seng seng unai pada yang sarno konya suri mutang bagi tam nujor Magna pakaitor subray jarana haini hai lobote hambai rawa tini sapang nang ini khairok ma baiki kobol tongmani bagai alod nang lobjagai masango nang lobjagai tongthang tabak sang sini o session no mathaknai bani pore 15 minute faifnai subray nang ini khairok ma baiki jo to program no kobol tongjadi te kaha kreng khlainai tini ne o last session no paimana ne nang hamari khlaijadi bebak nin thani yapar surma bugra ji suni nung waisan
Amen. Hambai sin sakno sing tubuk 15 menit break ngai sing airport sing taisai bisingo hapai lagnai sini program haina sing sing ithau nai hambai